Jo, haut quake mer der bëssen um Youtube Channel. Ech begréissen iech hei zréck. Mir sinn net alleng, de Lars ass bäi eis hei och. Moin. Mir maachen e WeDo Projet elo iwwert de Summer vu Paldean Fates, wou 2 bis 3 Produkter refreshed ginn. An jo, wat passt am Summer gutt? Puer Inten, déi am Waasser schwiewen an jo. Puer Gänsen op der Musel. Puer Gänsen op der Musel. Eng Quackawali X Premium Collection geet mëttlerweil och schonn ëm déi 100 Euro, déi dote Box. Wisou? Bah, mir hunn Promokaarten dra lass an eng Oversize-Kaart an dann ass och nach, wat vill Leit vergiess hunn, et gëtt zwéi Stänner, wou déi 3 Kaarte kënnen dra gemaach ginn. Dofir ass déi Këscht och méi schwéier. Këscht eng Kéier ëmdréinen, Dance to the Rhythm, also et weess ee jo e bëssen dat zu deem Quackawalli X ass bësse sou Rio de Janeiro, bëssen sou ugehaucht un d'Fuesent, obwuel et awer an de Spiller net de Fall ass, mengen ech, wa mer éierlech sinn, mee et si puer Leit, déi dee Meme agebaut hunn. Wéi gesot 3 Promokaarten, eng Oversize an 8 Päck. Magnetix Card Protector with Base wäert mer dann och elo gläich gesinn, woubäi déi Base, wann ech mech kann drun erënnere Lars, dat ass just pure Plastik, war jo e bëssen Jo, mee déi ass relativ Déi ass relativ gutt, se ass stabil a robust. An dann, Dir kennt et, de Lars mécht se elo säitlech op an da kucke mer, wat mer dobäi erauszéien. Voilà, de Spaass ass geschitt. Du muss schon de Stänner dee rausfällt, du gesitt der dann, dat ass och just renge Plastik. Et ass och eppes, wann een dat giff benotzen, Lars, da giff ech dat och éischter un d'Mauer oder esou umaache vläicht. Jo, definitiv. Wann een iwwerhaapt dat benotze wäert. Promokaarte, wou ech der 3 Sleeves scho gläich eng Kéier erausginn. Da kann ech den éischte Plastik och schonn hei op d'Säit leeën. Plastik iwwer Plastik, dat ännert sech leider an der Company ni. Heescht mir eng Kéier do déi ganz Famill an der shiny Versioun, wou ihr awer zesumme kuckt, well et och Promokaarten en plus sinn, déi kritt dir net normal am Set, wann ech richteg informéiert sinn. Jo. Ginn se awer bis zu 30, 40 Euro, dat heescht déi 100 Euro Box huet hir Berechtegung, zemools dat ee weess, sinn och 8 Päck dran, déi bis zu 10 Euro ginn. Da wësst der wisou déi Box aktuell fir 100 Euro ëm den Dréi geet. An dat do sinn ebe Kaarten, déi verschwanne mat der Zäit, wou ech dat hei elo nokaf hat, do och d'Codekaart. Wou ech dat do nokaf hat, war mer plus minus och just nach bei 30, 40 där Këschten aktuell op Market. Well dir wësst jo, Scalpers lässt grüßen an alles an et gëtt alles kaf, opkaf fir de Leit alles wech ze huelen, fir de Kanner. A mir maachen dat awer wéinst eemol fir de Youtube Channel op. Sou, de Plastik verschwënnt, respektiv dir gesitt et hei, de Plastik verschwënnt net ganz. Do ass dann dee Stänner, dee mer dann eng Kéier kuerz eraushuele wäerten. Mee da gesitt der mol, wéi dat gutt dra verstaut awer ass. Dat huet se awer hikrut. Ech de Lachs dat eng Kéier kuerz op, éier ech hei alles ofrappen. An ech mengen an Erënnerung ze hunn, wann de Lachs dat elo opmécht mat Sleeves, ginn se awer net dran. Du muss se eenzel dra maachen, wann ech richteg am Verhalt hunn. Kann eng Kéier just kucken. War effektiv mengen ech sou, ne? Jo. Dat heescht, theoretesch kinnt, theoretesch kinnte mer se elo erëm eraushuelen, mir loossen einfach dran. Ja, mee theoretesch ass et fir esou Ja. dran ze maachen, Ja. dass een déi 3 Allen an enger 3. Dingens huet. Wien eis Foto vum Let's Show all Dënschden eng Kéier kuckt, ech hunn se heiansdo och scho benotzt fir esou Dräierfotoen ze weisen. Ech mengen de Lars hat d'Firebox deemools kaf, esou gesäit eben aus, kann se awer schéin dohinner stellen. Ass deenen eppes Offizielles vu Pokémon? Wa se dat méi oft giffe maachen, se giffen awer gutt Keefer dofir fanne fir esou richteg offiziell Stänneren erauszeginn, well déi meescht maachen dat eben privat als Hobby, dat se esou Stännere sech dann afale loossen. Sou, da kucke mer mol wat d'Inten eis fir Gléck bréngen. Mir maache 4 géint 4 e klenge Battle hei an dann giff ech soen, Lars, ech kucke vläit hunn ech och e Pikachu, nee en huet och Pikachu mat Deutsch geholl. Egal, den heite mécht och hien et der zwee gesäis de. Egal. Mir maachen op 4 géint 4 Päck. Kucke mer nach, ob mer een, zwee Shinyen kréien. An dann, äh, ja, ass nach no dem hei Video kënnt nach eng Kéier een ähm, Iwwerraschungspad raus, wou mer eng Këscht aus Amerika opmaache wäerten. An der hat lo virun zwou, dräi Wochen hat der den ähm, Dräierblister gesinn, dee mer gemeet hunn. Dann misst fir eis normalerweis Pallian Fates och clôturéiert sinn. Sou, wat zéie mer dann hei eraus? Ech hunn d'Schwäin och eng Kéier gezunn. Frigibax, voilà, dat ass schonn e Shiny. Palafin ass och ee vun de Favorite vun de Leit. An ech sinn hei awer haut roueg. Dat heescht, den éischte Shiny mar raus. Mir bleiwen dem Waasserelement hei trei. Gesitt der et? Schéngt vläit eng Waasserkëscht ze si, soen ech am Geck dat do. Wann awer kuckt och eben den hat en plus en ähm, en Artwork Shiny dee war extrem iwwerproduzéiert an der Box. Jo. An den do Shiny meng ech misst souguer méi wäert si wéi wéi déi, well déi war ëmmer just dat war eng traditionell 1 2 Euro Kaart, just wann Ja. ech kann drun erënneren. Sou nächste Pak, nächst Chance. Dir mierkt ech trentelen hei, de Lars kann alt schon urappen. Sou zack an dann leeë mer hei lass mam zweete Backpaddle. De Lars huet 1-0 virgeluecht. Palliens Tewtons war och ëmmer eng Artworks Dénges, huet ech net driwwer gefreet wanns de gezunn hues. Zelt do hunn ech am Reverse, Scraft Greggy am Reverse an dat do Satz mit X, das war heute nix. Bleift bei engem Shiny fir de Lars. Let's go! Wann een ebe kuckt, wa mer éierlech sinn, woubäi wat hues de nach elo vun Designs? Ok, déi schale mer lénks um Schluss. Wann een ebe bedenkt, 8 Päck, een, zwee Shiny, jo, an dat war et. Et ass eben, wisou keeft ee sech déi Box, Lars? Wéi? Odis, wisou keefs de déi Box, fir déi doten ze kréien, denk ech. Do si mer eis Fir eens. Bubble Mew. A fir Bubble Mew. Maja, da bréng mir der mol de Bubble Mew haut. Vas-y. Sinn ech mol gespaant, ob den de Bubble Mew dann och elo zitt. Ech gleewen net. Mengen och net. Voilà, Zermais awer agezunn. An eng Mir hunn virdrun dovunner geschwat. An ech hunn hei Toadscroll EX, déi mer nach zéien, eng onbedeitend Kaart, mee da gesäit een awer wéinstens eng Kéier schéi bäineen, déi zwou Shinyen bäineen. Da kënnt Dir och eng Kéier soen, wat Iech méi an d'Aen spréngt. Ech sinn awer éierlech, natierlech dat do ass Artwork méiglech tiptop, mee dat do, dat ass eben déi Shiny-Effekter duerch dat Set, wat dat Set och einfach geprägt huet lass. Ja. Dat hei, se gesäit mega selten aus. Gesäit och mega schéin aus a mega cool. Mee nobody cares. Ja. So, last pack magic. Ech hunn elo am Turd School bëssen hei äh, alles futti gemeet am Sënn vun ee Planzenimposter hunn ech elo hei leien. Kuck mal, wat mer am leschte Pack nach maachen. D'Virentwécklung hunn ech elo ëmmer virun. Regibugs, ech muss ëmmer kräischen, wann ech gesinn, dat war mäin Deck, wat ni zum Asaz komm ass. Ja, komm mal, mit der Schluss. Voilà. An da merkt er. Oh. Scheiße, kann awer nämlich spillen. Nee, dann huet den Lachs hei awer mat 3 zu 2 gewonnen. Wobei ich kritt so schon mal lecker Scheiße gezunn schon noch gewonnen. Ja. Das ist net der Scheiße, den wir wollten hunn. Nee, e Scheiße ass e Scheiße. Alles an allem, klenge Fazit, 8 Pack, 5 Hits, 3 Promoen. Duerch soen ass ok. Da fillt et sech un, wéi wa mer 8 Pak 8 Hits gehat hätten, ne? Jo. Wann der déi, wann der déi dann eng Kéier gesitt fir en normale Präis, huelt iech se. Mee ech géif awer och éierlech gesot net iwwer 100 Euro fir dat do ausginn, well 8 Päck, 100 Euro, 3 Promoen plus ee Stänner, deen der jo gesitt, ass just Plastik am Endeffekt, ass keen Glas, mee en huet natierlech Gewiicht. Jo. Dat war et dann, ee weidere Bidoo-Projet vun eisem Youtube Channel. Sonny, merci fir dass du dobäi waars, Lars. Ëmmer gären. An dann gesi mer eis eng aner Kéier am Youtube Channel. Bis dann an Ciao.